Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bodain Mongdu townottu Mog ókkol zargói diya beggúna. Saingsi loiyóre, giya loiyóre, nolboinnar héntu farai. Toi itará yon cómorikka zargói de falla bodda. Aijja bicí Mog zargói bodda. Eçé aijja yó ful hokkán asé din báñgi diyé bodda ó. Toi Mog bicí zargói bodda aijja. Assalamu alaikum. Añí gañçor gúrat aiccí de Allah tuáñre yián video gorí diyé dibo. Ei, thain dóro, thain dóro, kutuke badibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora sóba acikka ora zolodde, endilla boccu ora aijja ora zoler. Endilla boilla ora madi foijje, ottu jet plane ki maijje de. Jet plane ottun bodda bodda giya, fattor giya okkol, guli okkol félaiye de, jet plane or gula okkol félaiye de, fottí fara fara. Musolman fara okkolor mazé diya. Te añára hoikká zaite mala, añára bilor mazé, roidor mazé así. Te entún añára Bangladecót añára honikka zai no fari, entún ori ar baijja. Añára hoikká giya Bormar decót zai no fari, Rohingyat honikka zai no fari. Ziyán así yíantu lori no fari, añára Musolman dec okkolóti, Buddhist dec okkolóti, hókumot okkolóti, endilla ei Kiristan hókumot okkolóti añára yían mazé Acikka fara, Bokcu fara, Aijja fara, Boilla fara, Faramfurottú ottún bum okkol foijje farar mazé. Hókumote bum okkol dháler, añára manúic morer, gór zoler. Añára besá aró giyé giyé, onora añára beggúnore hoóidde, aros gorídde, añára hoikká goittám. Komse kom Bangladecót zaibólla buli ar rasta gorí dito buli aró añára héçe sára faitam. Andóile añára ekkán, honó ekkán, añára farar mazé bum no foitto buli aró, añára fara gór, góror mazé moskan táki faittám. Añára onora sára duniyar manúic ókkole onora añárálla ekkán sinta gorí buli, Mongdur Rekan Pirenir Morabba Imam mazé hokkán fara asé de Musolman fara ókkolor mazé ottún jet plane loi aró ki ókkol forer. E fara ókkol zoli roiyé de, onora dekór, fara doin matár uttor matá zoli giyé, muça zoli giyé, zoli aiyé de bout gónta, 4 gónta ókkol zoler. Te añára hoikká goittám, añára bái boin, onora añára ar ekkán farar manúic ókkol foran basibálla onora beggúne añárálla buli fikir gorí buli añára acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bodain Mongdu townottu Mog ókkol zargói diya beggúna. Saingsi loiyóre, giya loiyóre, nolboinnar héntu farai. Toi itará yon cómorikka zargói de falla bodda. Aijja bicí Mog zargói bodda. Eçé aijja yó ful hokkán asé din báñgi diyé bodda ó. Toi Mog beci zargói bodda aijja. Assalamu alaikum. Añí gañçor gúrat aiccí de, Allah tuáñre yián video gorí diyé dibo. Ei, thain dóro, thain dóro, uduke badibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bodain Mongdu townottu Mog ókkol zargói diya beggúna. Saingsi loiyóre, giya loiyóre, nolboinnaré du farai. Toi itará yon cóñrikka zargói de falla bodda. Aijja bicí Mog zargói bodda. Eçé aijja yó ful hokkán asé din báñgi diyé bodda ó. Toi Mog bicí zargói bodda aijja. Assalamu alaikum. Añí gañçor gúrat aiccí de, Allah tuáñre yián video gorí diyé dibo. Ei, thain dóro, thain dóro, uduke badibo.